Eric Bagirubusa yari ahari adutegurira inkuru ikurikira. Urwo rusaku rwumvikana rushingiye ku bwumvikane buke hagati y'ubutegetsi bwa karere ka Gasabo n'abashinzwe umutekano wo mu rwego rwa Daso bashyamiranaga n'abaturage batuye i Nyarutarama mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro bagomba kwimukira mu Busanza mu karere ka Kicukiro. Intandaro y'ubushyamirane n'inzego z'ubutegetsi bwite bwa leta muri Gasabo n'iz'umutekano zari zajyanye aba baturage gusura inzu bazimugirirwamo maze zigezeyo zitangira kubafotora. Umwe mu baturage yafotoye iryo tsinda ry'akarere maze Madame Pauline umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo ahita ategeka inzego z'umutekano kumwambura telefone. Ubushyamirane buvuka ubwo telefone irameneka, igikorwa cyo gusura amazu kirahagarara. Nta munyamakuru wari wemerewe kugera muri iki gikorwa ku buryo n'abagezemo batemerewe gufata amajwi n'amashusho. Ijwi rya Amerika yahageze mbere y'abandi, yari yazitiriwe mu marembo y'ahari kubakwa inzu kuko kuhinjira bisaba uburenganzira bwanditse butangwa na Savana Company yubakisha aya mazu. Uyu mukozi yavuganaga n'umukuriye kuri telefone amubwira ko tutemereye kwinjira. Bashobora kwinjira kubera umunyamakuru, kubera ko bazanye n'umunyamakuru wa Voice of Africa. Voice of Africa, nako Voice of America. Yego ndimo. Ariko nubwo tutemereye kuhagera mu buryo bw'ibanga twabashije kumenya muri make ubutumwa ubutegetsi bwageneye aba baturage. Uyu ni Madame Umwari utegeka akarere ka Gasabo. Tubazanye ngo musure muhabone ntakagira ubabwira ibintu hari n'abavuga ngo ntazihari muraziboneye ko zihari. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ibirebana na za discussion z'ukuntu ibintu byabazwe nge ndemera nge sinemera mwese muratandukanye, imitima iranatandukana, uko umuntu akunda uko umuntu abona. Ariko inzu nizi ntabwo tuzubaka tuzipfundikiye ngo mwe kwa mutaziza ariko icyo twari tubazaniye kugira ngo muzirebe murazisuye murazibonye. Ubwo igisigaye ni ugutegereza ko bizura tukareba uko tubafasha kwimuka n'ubundi mukaza mukimuka. Abonye ituze ribuze hagati y'inzego z'umutekano n'abaturage, Madamu Umwari ari kumwe n'abandi bakozi b'akarere bahise burira imodoka baragenda. Abaturage nabo basigara bivovotera amazu n'ibyabaye kuri bagenzi babo. Ibyo duhuye nabyo ni agahomamunwa. Gute? Baduhamagaye ngo nituze batwereke ngaho inzu zigeze. Ari inzu dusanze uko twahereye kera tuzanga niko zikiri, nta cyahindutse. Ibyo birangiye ngo tugiye gukorana inama nabo, bafashe mugenzi wacu bamumenera telefone, bari bagiye no kumukubita, hari n'uwo bakubise ingumi. Twe tubona bari bafite gahunda yo kudutsinda mu iki gipanga ahubwo. Bwana Fabien Barizeye umwe mu bagomba kwimurwa yari afite telefone bivuga ko inzego z'umutekano arizo zayimennye muri ubwo bushyamirane. Kuri we bikomeje kubakorerwa n'igitugu cyo gushaka kubimura ku ngufu. Urabone ibi ni ibishimangira igitugu turi gushyirwaho. Izi nzu twarazanze. Ese baragira ngo tuzakore iki? Ijwi rya Amerika kandi ubwo yari mu Busanza abaturage bategurirwa gutuzwa kubera ibyamubayeho muri uko kugundagurana n'abashinzwe umutekano. Uyu mubyeyi kuri mikoro z'Ijwi rya Amerika yahise ahungabana avuga ko atewe ishavu n'icyemezo ubutegetsi bushaka kubahatira cyo gutuzwa ku ngufu mu mazu batishimiye. Ibi twabizanye ku Karubanda kugira ngo abahisi n'abagenzi badutabare bumve ko dufite akarengane mu mitima. Njyewe nkwegeje ko aba baturage bagakomeza kwibaza uburyo rwiyemezamirimo ugomba kubimura ari nayo wabakoreye igenagaciro ku mitungo yabo batigeze bafata umwanya ngo barigireho impaka, ahubwo ubutegetsi bukaba inyuma ya rwiyemezamirimo. Ubundi ni gute umushoramari aza kubarira umuturage akamukorera igenagaciro? Iryo tegeko ryasohotse riteganya ko uwakubariye ari uhindukira akajya no kugutegurira ahantu zabo. Mu bagomba kwimurwa ku isonga harimo abasenyewe kuva mu mpera z'umwaka ushize 2019 no mu ntangiriro z'uyu mwaka, ariko harimo n'abagituye Nyarutarama bagomba kuzimuka mu bindi byiciro. Bwana Jean de Dieu Shikamari muri abo aravuga ko iby'iki kibazo ubutegetsi nibuguma kugitwara ku muvuduko kiriho gishobora kuzatwara ubuzima bwa bamwe. Iki kibazo ngewe uko ndi kubona kizarangira i Nyarutarama haguye abantu, kuko niba tubonye igitugu kibaye ahangaha nta mahirwe tugize. Ngira ngo iyo haba n'abafite imbunda haba habaye abaraswa. Ni ukuvuga rero nk'abasigaye hariya twamaze kubona ibyabaye kuri bagenzi bacu, twiteguye gupfa. Ngewe ubu mfite gahunda yo kugura serikeye nkayishyira iwanjye, uzansenyera inzu ari uko ubanje kuyimbikamo. Nese urumva hari ahantu hatazagwa abantu. Ubuyobozi ubutumwa mbuhaye bagende bateguriye amasasu yo kurasa Nyarutarama ubundi babone ko twimura. Bishobora gufatwa nk'ubwiyahuzi. Ngewe ku bwanjye ndabifata ko nziyahura ku mutungo wanjye, nta muntu nzahohotera, ntawe nzasanga iwe, uzansanga iwanjye nzamwiyahuraho. Shikamaga akomeza avuga ko igihe cyose ibintu bidaciye mu mucyo ntawe uzabakura ku butaka bwabo. Abanyarwanda ari abari mu gihugu ari abari mu mahanga
bamenye ko Nyarutarama igeramiwe kandi ko twiteguye kuzagwa ku butaka bwacu amaraso yacu akanyobwa nabwo. Ubusanzwe iki kibazo cyo kwimura abatuye Nyarutarama kireba imiryango isaga 1500 yose hamwe gifata umuzi mu mwaka wa 2017. Ipfundo ry'ikibazo rishingiye ku kuba ubutegetsi bwite bwa leta bwarahatiye abaturage kubakirwa inzu mu gihe bo bashaka amafaranga. Abasesengurira ibintu hafi bakibaza uburyo rwiyemezamirimo yakomeza gushyira ingufu mu kubaka inzu zo kubatuzamo mu gihe bamwe mu bagomba kwimurwa bo batabikozwa. Itegeko ryo kwimura abantu mu Rwanda ku bikorwa by'inyungu rusange riteganya ko amasezerano abagomba kubahirizwa kandi akagira agaciro mu gihe cy'amezi 4 hagati y'uwimura n'uwimurwa. Nyuma yaho ku bwumvikane bw'impande zombi amasezerano ashobora kugumana agaciro, uwimura agategekwa kwishyura 5% by'agaciro k'umutungo. Kugeza ubu kwikubitiro hari amakuru ko hashobora guhita himurwa imiryango 400. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari tuyahere mu Rwanda aho komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu yatangiye ubuvugizi bwo gusabira Paul Rusesabagina ukurikiranyweho n'ubutabera ibyaha birimo iby'iterabwoba guhabwa uburenganzira bwo kuvugana n'umuryango we ndetse n'abavoka be. Inshuro nyinshi ukuriye komisiyo Madame Mukasine Marie Claire yaganiriye n'umunyamakuru wacu Asumta Kaboyi i Kigali mu Rwanda. Komisiyo buriya mu bikorwa by'ingenzi ikora buri gihe isura ahantu hafungiye abantu bijyanye by'umwihariko na Bwana Rusesabagina kugira ngo turebe nawe aho ari, aho afungiye, niba ubwo burenganzira bwe bwubahirizwa. Kandi rero komisiyo ibikora ishobora kubikora ibyibwirije, ishobora kubisaba yabisabwe n'umuntu watabaje cyangwa se n'andi makuru yagiye ibona cyangwa yumva hirya no hino ikabifataho icyemezo cyo kubigenzura. Kuri Rusesabagina mwafashe ni mwabyibwirije, mwarabibwiwe, byagenze gute? Nitwe twabyibwirije. Kuri Rusesabagina twarabyibwirije muri rwa rwego nyine rwo kugenzura imibereho y'abantu bari ahantu bafungiye. Kandi ibyo tugenzura buriya tugenzura imibereho y'umuntu ufunze, tukareba niba amategeko ateganywa mu mifungire y'umuntu yarubahirijwe, niba yaramenyeshejwe ibyo aregwa, niba yaragize uburyo bwo kubona umwunganizi kandi umwunganizi yihitiyemo. Ibyo byose turabireba, turabikurikirana, tukanazabigeza no ku ndunduro iyo tubona ari ngombwa. Mwasanze iki rero? Harimo mwamukoreho ubuvugizi nabyo mwabitubwira? Mu bijyanye n'imibereho ya Bwana Rusesabagina twabonanye nawe mu cyumba cye ndetse mu muhezo, kuko niko amategeko abitwemerera. Ibindi bihe byose nabo dusura wenda turi kumwe nawe icyo twarebaga cyane naho ari icyumba arimo kimeze gite, se gifite umwuka uhagije, se gifite urumuri ruhagije, ese gifite isuku n'ubwiherero. Twaramubaje tuti se nta cyifuzo ufite, wenda icyo wifuza cyarushaho kugenda neza. Ibintu bibiri yatubwiye nuko yaratubwiye ati nibyo mfite, baranyorohereje kuvugana n'umuryango wanjye, atari ko byiyongereye byarushaho kuba byiza, ati nkaba navugana nawe kenshi. Ikindi yatubwiye ni ikijyanye n'abavoka be. Yavuga abavoka ndabafite, turabonana tufatanya ku bijyanye n'urubanza, atari ko nifuza ko twajya tugumana umwanya urenze uwo tuba turiho. Tumaze rero kubonana nawe twabonanye n'abahagarariye RIB na polisi, tubagerezaho ibyo twabonye kandi tubabwira n'ibyifuzo bye, tubasaba yuko babiha agaciro bakabizirikana. Umuvuga ko mukurikirana no ku muntu nyine amategeko yubahirizwa, yaba ajya mu bugenzacyaha cyangwa mu bushinjacyaha. Ni kenshi havuzwe ko uko yafashwe habayeho gushimutwa. Byo mwabirebyeho, mwarabiganiriye, mwasanze byemeze bite? Ku bijyanye n'icyo ngicyo ntabwo twakiganiriyeho. Icyo yatubwiye gusa nuko uko akigera mu maboko y'ubushinjacyaha mu minsi ya mbere ko atarafashwe nk'uko afashwe muri iyo minsi, nk'iminsi 3 ya mbere nibwo yatubwiye ko atarafashwe neza. We rero yatubwiye ati bigitangira ntibyari byiza, atari ku ngubu bimeze neza. Yababwiye ko bigitangira haburaga iki? Bigitangira yatubwiraga yuko atari yisanzuye neza, kandi we yaratubwiraga ati
ntabwo nari ndi mu mapingu ati ndetse naho narindi ntabwo nari mazi neza. Ubundi twebwe turagenzura tuvuga ibyo twabonye, ariko nk'ibyo yatubwiye nta buryo bwo kubigenzura twari dufite, kuko ntiyanatubwira ati naraha ariko ntabwo yagarutse n'ukuntu yafashwemo, kuko umuryango we ibyo uko yafashwe ntabwo yigeze abitubwira. namwe ntimwabimubajije? natwe ntabyo twamubaje. Ejo kuwa gatatu akarere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali karamutse kajyana abaturage bahagarariye abandi bagomba kwimurwa i Nyarutarama ngo bajye gusura inzu bazimukiramo. Ni igikorwa cyagaragayemo ubushyamirane kubera kutumvikana ku mazu barimo bubakirwa. Abaturage bagakomeza kuvuga ko bakwiriye kurenganurwa bakimurwa mu buryo buciye mu mucyo. Mu Rwanda tuje mu Burundi, aho leta ihakana ibikubiye muri raporo y'itsinda rigize akanama k'umuryango w'abibumbye gakurikirana iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu mu Burundi imbere y'inteko y'umuryango w'abibumbye. Ako kanama ejo kavuze ko ubutegetsi bushya mu Burundi nta gishya bukora ngo uburenganzira bwa muntu bwubahirizwe, ariko uhagarariye Burundi mu muryango w'abibumbye Ambasaderi Tabu Renova yavuze ko ibyo abagize ako kanama bavuga bidakwiriye guhabwa agaciro. Avuga ko kacuditse n'abarwanya ubutegetsi. Pierre Claver niyo nkuru i Kigali mu Rwanda niwe wabikurikiranye. Umugwi w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU ukora amatohoza ku Burundi washikirije raporo yawo imbere y'abagize akanama kubahiriza agateka kazina muntu i Geneve mu Busuwise. Dudu Dieng akomoka mu gihugu ca Senegal atwara uwo mugwi yemeje ko wari witeze ko ibintu bihinduka ku butegetsi bushasha, ariko ko atacigeze gihinduka mu vyerekeye ihonyangwa ry'agateka kazina muntu. Une croisée de chemin extrêmement importante pour le peuple burundais. Ati turi nko mu mayira abiri y'abatwebwe umugwi ukora amatohoza canke abarundi ubwabo. Ikibazo nyamukuru no kumenya nimba ihonyangwa ry'agateka kazina muntu twavuze akatari gake ko rizobandanya, rizokongerekana bikabije canke ko rizohagarara. Hanyuma icuka ca politike coba kigiye gusubira kuba ciza, ukutihanganiranira mu vya politike guhere abantu bashikiriza ivyiyumviro vyabo ataco binona. Ubico twabonye muri iyi raporo nuko atakintu na kimwe cigeze gihinduka. Abaharanira uburenganzira bwa muntu, abamenyesha makuru, abakorera amashirahamwe yigenga, abakekwa ko batavuga rumwe na leta, aba bose ntibatekaniwe kuko baraburabuzwa mu kazi kabo, bagafungwa, abandi bakanyuruzwa, hari n'abakenyezi bakubagurwa. Twebwe tuzoguma turikanuye ku biriko biraba byose mu gihugu. Muri iyo nama yabereye ku buhinga ngurukana bumenyi bw'amasanamu ari naho na twebwe twayikurikiraniye, ubuserukira Burundi muri ONU Ambasaderi Tabu Renova yateye ivyatsi iyo raporo. Kubwiwe abagize uwo mugwi w'amatohoza bacuditse n'abatavuga rumwe na leta aserukira. La délégation du Burundi prend note de la présentation du rapport annuel par la commission d'enquête. Ati nk'intumwa z'Uburundi turemeza ko twabonye raporo y'abahinga ba ONU ku Burundi. Iyi nama ibaye inyuma y'amatora yagenze neza mu mutekano n'intwaro rusangi, aho abarundi bitoreye umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Iyi raporo yuzuyemo ibinyoma n'ibitutsi ku buryo yari kwiye kwamirirwa kure. Ni raporo yerekana ko abahinga ba ONU bahinduye intumbero, ahubwo bifuza gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Uwo mugwi ntunyegeza ko ushigikiye abatavuga rumwe na leta, ukerekana akababaro kubera umugambi SNL watsinzwe mu matora. Ivyo bigaragarira mu marementanya y'ibibi vyoba vyarakozwe canke bizokogwa n'umugambi CNDD-FDD kanatsinda abashinzwe hawunyanzwe n'amategeko ya ONU. Uburundi bwerekana nyabuna ko ku ntwaro nshasha ya Perezida Evariste Ndayishimiye ibintu vyahindutse. Depuis 2015, le Burundi a objectivement fait d'énormes progrès dans le renforcement. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015 Uburundi bwarateye intambwe iboneka mu kubahiriza agateka kazina muntu. Unikwiye kubibona maze ibikorwa by'uyu mugwi gusohora amaraporo ahohotera agateka kazina muntu bihagarikwe. Uburundi ntibusamazwa n'ibi, ahubwo turabandanya akazi ko gusubiza ibintu mu buryo nk'uko leta nshasha yabitanguye. Ubumwe bwa buraya buhindura ingendo, nyabuna ntibubandanye guha amategeko Burundi, ahubwo habe ukubahana hagati y'ibihugu. Turiteguriye gufashanya n'ibihugu n'amashirahamwe biri muri iyo nzira. Murakoze. Pour le développement économique et harmonieux pour tous, je vous remercie. Ubwo bumwe bwa buraya butunga urutoke n'u Burundi, intumwa yabwo isaba ko nyabuna hosubira kunagurwa ikiyago ca politike hagati ya leta n'abo batavuga rumwe.
Les élections et l'arrivée au pouvoir du nouveau président offrent une bonne occasion au Burundi pour s'engager durablement. Ati amatora aheruka kuba n'umukuru w'igihugu mushasha ni ikimenyetso ciza co guhindura ibintu no kubahiriza agateka kazina muntu, ariko ibiri ku rubuga ntibihumuriza kuko uyu mugwi umaze imyaka 4 werekana ko uburenganzira bwa muntu buguma buburabuzwa. Dusaba leta kugarukana icuka ciza n'ikiyago ca politike nabo batavuga rumwe, kurekura imfungwa za politike, abaharanira agateka kazina muntu n'abamenyesha amakuru bafungiye ubusa, hamwe no gusambura umugwi w'inkorabara w'ugwaruka rw'imbonerakure. La dissolution des milices et des Imbonerakure. Nayo intumwa y'igihugu c'Ubufaransa irajwe ishinga nuko abakora ayo mabi badahanwa. Les violations des droits de l'homme décrites dans ce rapport sont préoccupantes. Ati onyangwa y'agateka kazina muntu n'ayandi mabi biri mu maraporo y'ubu mugwi biteye amakenga. Ubufaransa buributsa ko bugwanya ukudahana ibyaha, bugahamagarira abategetsi b'u Burundi gushengeza abagirizwa ayo mabi. Turasaba ko bokorana mbere na sentare mpuzamakungu mpanavyaha CPI kugira ibyaha bihanwa niyo sentare ababikoze nabo bashengezwe. Ubutegetsi bushasha buba akaryo keza ko gusohoka mu mabi yaranze Burundi kuva mu mwaka w'2015 kugarukana icizere no kubahiriza uburenganzira bwa muntu. De mettre un terme aux violations des droits de l'homme et des libertés fondamentales. Bitegekanijwe ko inyuma y'iyi raporo ONU izofata ingingo yo kongereza canke guhagarika ikiringo c'uwo mugwi ukora amatohoza ku Burundi washizweho mu mwaka w'2016. Pierre Claver Nkuru, Kigali. Bigirimana niwe waduteguriye amakuru ya hirya no hino ku isi. Umwanya no wawe. Urakoze Geoffrey. Umuhuza yarungitswe n'ishyirahamwe ry'ubutunzi rihurikiyemwo ibihugu byo mu karere ka Afrika y'Uburengero CEDEAO yavuze ko bisa nuko bagiye gufata ingingo ku munsi wa gatanu yo gukuraho ibihano by'ubutunzi byafatiye Mali inyuma ya kudeta yabaye mu kwezi guheze. Ibihugu bya CEDEAO byugaye imbibe zose zibihuza na Mali hamwe no guhagarika guhanahana ibidandazwa. Abasirikare basabye muri iyi ndwi ko ivyo bihano bikurwaho inyuma yaho uwahoze ari umushikiranganje wo kwivuna abansi Colonel Bahndaw agenewe kuba umukuru w'igihugu w'imfatakibanza mu mezi 18. Perezida w'imfatakibanza bitegekanijwe ko arahira muri uyu mwanya kuri wa gatanu, mu gihe umukuru w'ako kagwi Colonel Amis Goita azobicegera ciwe ivy'imfatakibanza. Jonathan yagiye muri Mali kuwa gatatu kwirabira uko byifashe. Yavuze ko CEDEAO igiye gufata ingingo kuri ivyo bihano. Yavuze ko iryo shirahamwe atanyungu rifise cyo gukandamiza igihugu kibanyi mu muryango mu bihano. Ariko Jonathan yongeye koko perezida wa Ghana Nana Akufo-Addo ari nawe arongoye CEDEAO muri iki kiringo ari wazotangaza iyo ngingo. Perezida wa Nigeria Muhammadu Buhari yavuze ko abantu 23 barimwe abanyeshuri bafuye igihe ikamyo yikoreye igitoro itembeye igaca yaka umuriro kuri wa gatatu mwibarabara hagati mu gihugu. Amasanganye y'amakamyo arakunze kuba mu mabarabara adafashwe neza muri Nigeria. Perezida Buhari ahanura abakoresha amabarabara kwisunga ingingo z'umutekano kugira birinde amasanganya nk'ayo muri kazoza. Umumesha makuru yahashitse iryo sanganya rikiba yavuze ko iyo kamyo yariko iva mu gisagara ca Okene ija mu buraruko bw'igihugu igihe iyi fire yayo yanka gufata ishitse kwibarabara rikuru riva Ilokoja rija Abuja. Leta z'Ubumwe za Amerika kuri wa gatatu yaratangaje ibihano bishasha kuri Cuba bigamije kuzibira iminyuro leta ya Cuba icishamwo amafaranga. Perezida wa Amerika Donald Trump yavuze ko ibyo bihano bibuza abanyamerika kuba mu nyubakwa zegukira leta ya Cuba no kurangurira amatabi n'inzoga muri ico gihugu. Trump yongeye gukaza ibihano byari byatezuwe n'uwamubanjirije Barack Obama. Ibi bihano bifashwe mu gihe Perezida Trump n'umukeba wiwe muri politike Joe Biden bariko barondera kwigarurira amajwi menshi muri leta ya Florida mu gihe hasigaye indwi zitandatu ngo amatora abe. Leta ya Florida iha abahanuzi ba Perezida Trump bibaza ko gufatira ibihano bikomeye Cuba bishobora kwakirwa neza n'abanyagihugu baho benshi bamuka muri Cuba.
abategetsi muri Afghanistan bavuze ko abatalibani bagandaguye abapolisi 28 mu mirwano yabaye mu bumanuko bw'ico gihugu. Umutegetsi umwe muri ako karere yavuze ko abatalibani bagandaguye abo bapolisi inyuma y'uko bishikanye, ariko abatalibani barabihakanye. Ubwo bwicanyi bwabereye mu karere ka Gizabe mu bumanuko bw'intara ya Uruzgane, ahamaze iminsi haba ugutana mu mitwe gukomeye. Zergai Ebadi, umuvugizi wa buramatari w'intara ya Uruzgani, yavuze ko abatalibani bahenze abo bapolisi 28 ko nibishikana ku munsi wa kabiri bazobareka bagataha mu ngo zabo, ariko yavuze ko bamaze kubambura inkoho baciye bicwa bose. Ubufaransa bwasabye ejo ku gatatu kw'amakungu ahagurukira rimwe kugira hashingwe leta nshasha muri Libani, mu gihe abanyagihugu bariko barasaba ko haba ibihindutse inyuma y'igisasu caturitse ku kivuko ci Beirut. Umushikiranganji w'Ubufaransa ajejwe imigenderanire n'amakungu Jean-Yves Le Drian yavuze ko abanyepolitike muri Libani batarabasha kumvikana gushinga leta nshasha. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron amaze kugendera Libani kabiri inyuma y'iryo sanganya. Tuve mu Burundi tuje muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, aho impunzi z'abarundi 287 zari mu nkambi y'agateganyo ya Kavimvira iri mu ntara ya Kivu y'Epfo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nyene ejo zacyuwe mu Burundi, zanyuze ku mupaka bagatumba uhuza ibihugu byombi. Leta y'u Burundi ikabisaba aho izindi impunzi ziri hose ko zatahuka. Umunyamakuru w'ijwi rya Amerika Vedaste Ngabo uri Uvira arakomeza iyi nkuru. Izi mpunzi zatahukanwe uko ari 287 zinyuze ku mupaka wa Gatumba, ni zimwe zagerageje gusubira mu gihugu cy'u Burundi ku mbaraga zinyuze ku mupaka wa Kaberagure na Kavimvira. Ico gihe zaje gusubizwa inyuma n'igipolisi cya Republika ya Demokarasi ya Kongo kibifashijwemo na komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi muri Uvira. Kuba izi mpunzi zatahukanwe zivuga yuko ari ibyishimo byinshi kuri zo kuba zisubiye mu gihugu, kuko aho zari zisanzwe ziri mu nkambi z'agateganyo za Sange na Kavimvira zari zihafitiye ubuzima bubi burimo gufungura nabi ndetse no kutigisha abana. Nitegeka Consolate na Gerardine Niyonkuru bavuye mu nkambi y'agateganyo ya Kavimvira bagiye mu ntara y'Ibitoki, bahamya yuko ari ibintu bidasanzwe kuri bo kuba bongeye gusubira mu gihugu c'amavuko nyuma y'umwaka n'igice bari bamaze mu buhungiro. Genda bishimye cyane kuba nashe mu gihugu cy'iwacu cy'u Burundi cyatwibarutse. Abashimiye nyakubahwa umukuru w'igihugu cy'u Burundi atwitayeho akatwiyumviraho, twatugorewe muri Kavimvira twikorera igaraviye tukikorera umucanga dukora amafaranga 50. Twari tugowe cyane, twajyanwe ku munsi, twaduhangayitse bese dutashe twararusha atari cyo tuzobasha gukora mu rugo rw'iwacu. Nkabana ngiye kumusaba yongere uko twitayeho twege dutashe, yiteho n'abasigaye muri Kavimvira, mbese abanye dutashe basigara bararira. Nukuri ndashimye Imana yoba idukuye mu rupangu rwa Hanseri, ndashimiye Imana nukuri turashimye cyane. Kandi hariho n'abandi bantu basigaye twifuje ko bo mubwire uburyo bwose nabo nyine bazodusange mu gihugu cy'u Burundi. Twari duhangayitse, twari tubaye nabi, none turashimiye umubyeyi wacu leta mbyeyi yatwitayeho w'u Burundi, mbere tumukomera amashi yaduhamagaye kwiyo dutaye mu gihugu cy'u Burundi kiwe. Imana muhezagire yongere ahezagirwe rwose. Enoke Ndayishimiye nawe n'umwe muri aba barundi batahukana yemeza yuko ari ibyishimo kuri bo. Ndishimye cyane muri aka kanya nino saha mbona turiko tururira amamodoka kugira ngo badusubize iwacu. Abanezerewe cyane rwose kuba ngomba kongera gusubira kubona igihugu cyacu cy'amavukiro. Aha twari tubayeho nawe mu buzima bubi, twari dutunzwe no kwikorera amagaraviye, twari dutunzwe no kwikorera imicanga. Abana bacu nabo bari batunzwe no gusega hamwe n'abadamu bacu. Ubu rero kubera ko tuvuye muri ubu buja twarimwo turanezerewe cyane. Faustin Bastenti Bangana ni umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Intwaro y'Agati mu gihugu cy'u Burundi, yavuze yuko abo barundi batahutse banyura mu kigo cy'agateganyo cya Gatumba bagapimwa virusi ya corona, nyuma bakaza gukomereza mu ntara bari basanzwe batuyemo mbere yuko bahunga. Uyu muyobozi wari waserukiye leta y'u Burundi ku mupaka wa Gatumba asaba izindi mpunzi guhunguka zikareka ubwoba. Ndababwira nti karibu bose, twebwe turi pre kubakira. Murabona urongoye ibisata c'impunzi ari hano,
abahaseri badufasha mu bindi bari hano, igipolisi c'uburundi kiri hano, bose intwaro turi hano, nta yindi jambo dufise mu kanwa atari ijambo rimwe ry'iteka ry'uko dusaba yuko aba bavukanyi bacu aba bene data bose batahuye. Navuga ndikanatsinda batashi iwabo, none utashi iwanyu wumva hari ahantu haryoshe haruta aho iwanyu muhira. Umuvyeyi yakira umwana ateze kumwakira neza n'akamwemwe. Mbese twebwe turabiteze cyane n'ubu bariko barateba kuko ni umunsi mukuru. Mu kwezi gushize kwa munani hari impunzi z'Imurongwe no mu Rusenda zagerageje gutahuka ariko bazisubiza inyuma. Niki wazibwira? Oya, abantu bose navuze ntituze tuja muri vyinshi. Umurundi wese ari muri Kongo, mbese sino muri Kongo wese, kuko iki gikorwa turiko tugikora mu mafrontiere yose. Ku Rwanda rw'umuyobozi wa ASER muri Uvira na Fizi, Bwana Samba Fara avuga yuko biteguye gucura izindi mpunzi z'abarundi ziyandikishije gutahuka, ariko ntiyasobanuye igihe bazazitahukana ndetse n'umubare w'izizatahuka. Igihugu cya Repubulika